Fy enw I di Simon Thomas. Fy rôl I ar Drych ydy teithio'r sets, sortio'r props a cynorthwyydd rheolwr llwyfan. Yr anticipation o fynd ar daith a just gwybod bod o'n dŵad. Ddim yn gorfod bod adra, ddim yn gorfod cwcio bwyd, ddim yn gorfod poeni amdano chi dillad, a just byw off bobl eraill yn cwcio chi. Gwain Hodge kids. Dwi'm yn cael yn byd ond abuse gen I rownd yr eel. Yr sgwrs yn dod I feddwl ydy, oedd hi'n siarad amdan I computer efo Bryn Fôn yn yr wsos gyntaf, a mae Bryn yn gofyn be di'r cyfrifiadur a fe ddweud un glas, oedd yn glasu i ddechrau, a mae Bryn yn gofyn be mae redag ar ta? O letrig de? Priceless. Dwys.